Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Sehat Alami Channel, channel yang membahas tentang khasiat tumbuhan herbal alami yang ada di sekitar kita. Tapi sebelumnya, buat teman-teman yang belum berlangganan channel ini, silahkan berlangganan channel ini terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe dan tekan juga tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi informasi terbaru seputar herbal yang ada pada sekitar kita. Kami doakan untuk teman-teman yang sudah berlangganan agar diberikan murah rezeki dan sehat selalu. Ya teman-teman, kita hari ini akan membahas khasiat dan manfaat tumbuhan herbal, yakni jeruk nipis. Masih seputar jeruk nipis. Salah satu khasiat jeruk nipis ini yang banyak disarankan adalah kemampuannya mengatasi penyakit batuk ya teman-teman. Karena batuk ini sangat riskan sekali pada waktu atau musim kemarau seperti ini. Caranya sangat mudah teman-teman. Ambil satu buah jeruk nipis. Satu buah jeruk nipis ini kemudian dibelah menjadi dua, lalu peras airnya, masukkan di dalam gelas dan dicampur dengan 1 sendok madu dan sedikit garam halus tentunya ya teman-teman. Kemudian aduk hingga rata, lalu saring air campuran jeruk nipis itu menjadi sebuah seperti sirup. Hasilnya nanti akan seperti sirup. Lalu Anda bisa meminumnya 2-3 kali dalam satu hari. Saya ingatkan kembali caranya. Ambil satu buah jeruk nipis, kemudian diperas dan dicampur dengan 1 sendok madu dan sedikit garam. Aduk hingga rata, lalu saring air campuran jeruk nipis itu dan diamkan hingga seperti sirup. Lalu Anda bisa mengkonsumsinya atau meminumnya 2-3 kali dalam satu hari. Dan insya Allah seperti yang sebelumnya, setelah Anda meminum ramuan ini atau sirup herbal ini, insya Allah batuk Anda akan segera reda. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like jika Anda suka video ini, dan share sebanyak-banyaknya agar kemanfaatan dari video ini bisa Anda tularkan kepada teman-teman yang membutuhkan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan semoga Anda sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.